pen nangchoro parpiklo. Lasi pini nelitum nangkachopha pon nangkok alamthe ke lapulo je ilitum a-Karbi Anglong along social media, ilitum kadokave ta chinilo social media along kirik phrok alamthe aputhak. Komatlo lapu tangte ilitum a-Karbi Anglong along Diphu along LA Bidya Sing Engleng alamthe aputhak. Kopi pulo pute alangli keklem aputhak abangke alangli chokche te thangjanglo pusi nelitum damji. Lasi alangli labangso alam aputhak kopi pusi pini arni anta dojoilo. Alangli jongsi kechokche dokok pulote laso kechokche kopi pulo rat along alangli chepaklang ponpedet langno anta. Chepaklang pon serang ole, chepaklang pon nangpo. Lasi nelitum puponji abangke alangli ason Bidya Sing Engleng alangli MLA kecho ke a-ot avelo pusi nelitum pudamji. Lasi lason council along kechari atum an sitame alangli aphan abangke nelitum ahin pen pudamji abangke Bidya Sing Engleng aphan abangke alanglitum arpu pen paso nangpo pusi nelitum abangke choningri ponlo. Lapente alangli ke council adon kam along, ilitum Karbi Anglong along council adon kam along alangli nangka akengkam nangkachebidunji a-ot avelo. Ilitum a-Karbi Anglong along ke. Lasi nangli kechokche along abangke itum kadokave ta theklong prong tangdetlo pu lasi nelitum ahin pen abangke nangli kechokche chikubir serang on lapen labangso MLA arpu abangke nangli sun serang on lapen chingthan serang on pusi nelitum ahin pen ke nangpuji. Lasi nangli MLA Bidya Sing Engleng nangli rat aphan kapamanghu akam lapen rat aphan kapas, rat aphan nangli lapuson asai kachepaklang pon abangke nelitum ningduklo. Lasi nelitum alangliphan condemn lo, lasi alangli chokchepik, bhulpik pusi nelitum pudamji. Lasi nangli lapu-an angdeng kedam longlok ma kedamdet ke lake, ilitum a-Karbi Anglong aphan ke lake, nongnu nangkevanpi, nangli inut MLA lapu tangte nangli lapuson angthek rat along kachepaklang mane rat atum nangkachinidet ke nelitum abang meme alamlo. Lasi nangli immediately nangli council along nangli ke ingdunsi a-ot avelo apot nangli laso angkoi pen nangli non amat sunon pusi nelitum puji. Lapen nangli kechokche chetheklor tangte ta nangli pi apot dojoi. Lasi laso kechokche apot nangli non amat rat ahongjai along nangli chepaklang serang on pusi nelitum nangpuji. Ako nangli jongsi rat along kechokche chepaklang klelang pulote nelitum so-arlo asong pen nelitum asong hoi pen ke nangliphan nangsai nangkokpo pusi nelitum ahin pen abang nangpu nangkokpo. Apotsi nangli chokchepik khangjanglo, chokche-o khangjanglo, ove kimi aphan nangli kethan kemumji kali, kethan kepere ponji kali, komane kechokche adim along ke lapuson kali pu nangli kepudunji kali. Nangli methang pen amatsi lapuson an media along kachepaklang pon pulote nangli ke MLA along arpu kedoji a-ot avelo pusi nelitum ke social media hoi athengno along abangke nelitum nangpupon daklo. Lahenlo nelitum nangpupon alam ke. To. Nelitum nangkachepha pon along, nanglitum pherangke abitung pen kevang pusitame choro parpiklo. Alam abangke lalo, mo pen pu president sitame ningjelo. Non malom social media along ka-viral pon a-video aphuthak si nelitum pini mai puponlo. Ningduk meme lapen chingjinso meme khangjang, so-arlo aphan lang plot langdet lapuson ason lo jo. Lasi lahai aphuthak abangke ilitum asar MLA Bidya Sing Engleng alangli lapuson keklem abang chokchepiklo, ilitum sitame alangphan abangke sodak pen ingsai ponji pusi chingvailo, lapen non ove kimi atum aphan isi a-message abang neli pi ingtung, social media use theklo pu amat, kaike amat kali kalang amat social media along ke-post labang ta chokche, nening hang abangke neli ning kehang amat neli jongjong pen kamatha abangke lalo. Ajat alam sitame ilitum chokchelo tema. Hala keklem atum ta chokche, kacheplang atum ta chokche, lapen hala video kapa-viral pi atum ta chokche pu abangsi neli abangke pudam ingtung. Athema non bang athai atum ilitum aphan ko-an, ilitum asong Karbi atum aphan akangnek choi nangkiputot apor ahut ako ilitum abang lason nongno keja atum sitame nongno keklem lahai si itum theklong, lapulo pulote kosonlo itum akhei aphan ke. Itum Karbi akhei aphan ke bang nangkangnek choi nangkangthokri apor ahutsi ako lason paklangdun thurong. Lalo pulo tangte itum ove kimi aphan abangke akeme pu ke achiso ta angthek avedetlo. Non ason Nepal ason itum thekdam longlo social media along viral phun ko-an. Lapuson kedokok jangring si phetang asonsi non abangke itum Karbi Anglong along abangke nelitum abang ke thekdamlong, lasonsi matha la hedi. Lasi hala kecheplang abang chokchelo, chokchelo tame to video pini lahai abang ke pa-viral dun phit phit phedet pen kechokche abang aphan itum sitame, itum a-customary law mate itum aphan akejapon, itum arecho do lapen rong gaonbura do, rong asar do, la kadokave itum along le kopilo ne kechokche dolo pulo tangte itum menmen abang social media along abang pipe dala ra, itum methang lapu chingvai chingsai pen lapuson pen klem te mesenji pu abang ta neli choningri kangtung do. Lapen ke ahok lo, itum asar abang ke kecheplang abang ke chokchedetlo pusi labang ke kadokave sitame thekronglo, video abang ke viral lo pusi, CEM aphan si neli abang choningri ingtunglo, labang ke itum Karbi Anglong arat apo ason lo tema jo. Lasi alangliphan abang ke council along pen la MLA kedobom anghoi abang ke pasung tuk thek asonte abang si neli abang ke pudun ingtunglo, ilitum song pen abang ke. Alangliphan prapjin pen immediately labangso asong MLA anghoi pen abang ke pasung pon tuk. Lalo pulo tangte rat atum akar-i abang, aning kangsam abang rat atum abang dopo pu abang si neli ahin pen abang ke lamthe jongdam ingtung. Beti Bachao, Beti Padhao pu a-slogan BJP sorkar atum kehang titi. Ante lahenlo ma BJP, Beti Bachao, Beti Padhao pu ke. Bidya Sing Engleng aphan ason son, non ason lahai hui a-video langno ke-viral dut, laso aphuthak abang ke, sodak pen nelitum so-arlo asong pen abang ke ingsai pondetpo, jongsi immediately alangli kam, alangli arpu jongsi pasungse pulo tangte, nelitum song aphan pudamde, lapen BJP pu nelitum non aman itum jongdamde. Bonsitame alangli inut akechokche pen ajok ke kadokave aphan itum pangrum petpe, pangrum pon petpe. Lasi non amat alangliphan abang ke arpu pen pasungvek nangpo pusi nelitum so-arlo asong pen abang ke choningri ponlo. Jongsi alangliphan jongsi pasungse pulo tangte next abang ke nelitum abang ke akaprek a-step nelitum ingsai pon nangkokpo lapen deng pon nangkokpo pusi pini nanglitum pherangke amei along nelitum chethan ponlo, chepaklang ponlo.